Цо-цо бакӀалда бихьана диналъул, бицана батлаха, аслу лъабго буголъи: иман, ислам, суннат. ГӀалимзабазда цебе чӀараб жакъа къоялъул масъалалъун бихьулеб буго муридзаби цолъи гъунки. Гьел цолъиялда тӀад чӀей. ВагӀзабаздалъун устар, цинги хисидал гьабураб гӀадинищ? Гьанже гъунки абулеб гьечӀи, диналъул рокьи, кутакаб жо буго Аллагьасе гӀолон жо бокьи, Аллагьасе гӀолон жо рихин. Аллагьасе гӀолон чи вокьи, Аллагьасе гӀолон чи рихи. Гьеб жо кутакалда тӀасияб даражалъул жо буго, нилъ гӀадинал чагӀазухъа полностью лъугьунеб жо гуро доб. Нилъее вокьула нилъее пайда бугеб, нилъее хайир бугеб. Цинги чи вокьула нилъее. Короче, нилъее гӀарацги щолеб, нилъее хъулухъги щолеб чи вокьула. Нилъер нафс буго гьеб жо. Нилъее рихуна чи, нилъер нафсалъе зарал бугеб, нилъер цинги семиялъе зарал бугеб, нилъер цинги хъулухъалъе хӀинкъи бугеб, нилъер гӀарацалъе хӀинкъи бугеб чи нилъее рихуна. Жакъа гьеб буго нилъер модал бугеб жо. Аллагьасе гӀолон вокьизе ккола чи вокьарав жо, Аллагьасул диналъе гӀолонха. Аллагьасул диналъе гӀолон рихизе кколев вуго рихарав чиги нилъее. Жакъа борцеха нилъеца Аллагьасул диналъе гӀолон нилъее щив вокьулев, щай вокьулев. Диналъе гӀоло цинги щив рихунев, щай рихунев. Цинги гьаб жо, цинги диналъул вац, вацлъун вукӀине ккола кидаго, диналъул вац абула лъида? Цинги Аллагьги цо гьавулев, аварагги витӀухъавулев чиясда бакъараб шагьадат битӀаниги, тӀаса кӀалалъ битӀаниги чи нилъер диналъул вац ккола гьедигӀан къадаралда. Гьанже гьеб бакӀалда нилъеца эсехун тушманлъи гьабизеги ихтияр гьечӀо нилъер. Цинги тӀаде, гьелде тӀаде чи вокьизе ккола, тӀаде бугеб тӀокӀлъиялъухъги, диниял гӀамал гьариялъухъги, динияб гӀакъида битӀиялъухъги, диналъе гъосул бугеб кумекалъухъги, цинги диналъе гӀоло гъос кьолеб рухӀалъухъги, гъос кьолеб заманалъухъги, диналъе гъосул кигӀана жо холеб бугели балагь гьедигӀан цӀикӀкӀизе ккола нилъер гъосул вокьи. Гьелъие гӀоло жакъа муридзабазулъ жодорго букӀине ккола тӀаде бугеб тӀокӀлъи букӀине ккола рокьиялъул. Общий бусурбаби. Гьеб кӀиго шагьадат битӀулелъун ругел чагӀи нилъее общий хӀалалъ рокьизе ккола. Гьелда тӀаде, цинги исламалъул паризаял жалги гьарулел, хӀарамалдасаги рикӀкӀалъулел диналъул вацал вацлъи хӀисабалда тӀаде рокьизе ккола. Долдаги тӀаде. Гьелдаги тӀаде рокьизе ккола цинги цо устарасул лъимал, общий муридзаби, доб цинги шагьадатги, доб диналъул цинги паризал гӀамалалги, хӀарамалдаса цӀуниги, тӀаде жоялъе букӀине кколеб устарасехун бугеб рокьиги, гъосде бугеб игӀтикъадги, гъосул цинги муридзабиги цо чи хӀисабалда, цинги цоцазе ратизеги, цоцазе рукӀинеги, цоцазе поддержкаги хасаб рокьи букӀине ккола. Дозасаги ратӀалъун цо рахъалдаги чӀун, оппозиция хӀисабалда гуро. Яги дол оппозициялъе ун хӀисабалда гуро. Гьадаб гӀаммаб рокьиха цо тӀасияб свери. Хадуб гъоркьехун бугеб хасаб рокьи. Жаниб бугецинги хасазулги хасаб рокьи мисалалъе, цӀикӀкӀине ккола. ШаргӀалъ абула мадугьал, цинги лъабго ватӀа вукӀунел мадугьал. Мадугьал вуго цо капурчи вугониги дуца мадугьал, мадугьал вукӀиналъул рахъалъ адабги гьабизе ккола, хӀурматги гьабизе ккола, божелги букӀине ккола цо рокьо. Гьададинавго мадугьал вугони дур бусурманав. ТӀаде бусурманлъиялъулги тӀаде цӀикӀкӀине ккола дур досехун гьавулел адабги хъулухъги. ТӀадеги мурид вугонани дов, мурид вукӀиналъги тӀаде цӀикӀкӀине ккола досде. ГӀагарав вугони, гӀагарав вукӀиналъги цӀикӀкӀине ккола тӀаде адабги хъулухъги хӀурматги. Гьединаб жо букӀине ккола алъулги, оппозицияги гьабун, отделицаги гьарун, ниж ниж руго, нуж нуж руго абураб жо гуро. Нилъиланги абизе ккола цадахъаса, нилъ. Цинги нилъалда жанир рукӀине ккола ниж. Нуж, ниж абун гуроха, нилъиланги абун, ниж абулел хӀал букӀине ккола бакьулъ. Цинги цадахъас цинги кумек гьабизе ккола цоцазе. Ратизе ккола цоцазе. Цинги дагӀбаялъеги гуро, питнаялъеги гуро, хабаралъеги гуро, цинги рагъ-кьалалъеги гуро, кигӀан кӀванан рес бугеб хӀал жо битӀизабизе, ислахӀалъе гӀоло. БитӀизабизе ккола.